warahmatullahi wabarakatuh. Madodo to sedding, cekke-cekke toni. Iyana makkukkue musim papusi, appenyamenna sedding botting pagi. Insyaallah de'to metta narekko nonnona paja toi. Ulangi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, iyaro nabbere selleng pammulangnge sebagai pammulang makkeda siruntuki nawajibiki bere selleng. Iya bere selleng yang kedua mammuarei mancaji barakka, mancaji barakkai ri botting baru insyaallah. Nennia ri botting marioloe, iyaro maceko-ceko lakkenna masijai pasadar, iyaro risalai binena masijai pasadar to. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal azwaja kullaha. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbi, engkae ripakalebbi ri Puang Allahu Ta'ala, terutamai alena tomatoakki yang hadir pada kesempatan ini dari unsur pemerintah, dari unsur tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, wabil khusus alena keluarga pengantar rombongan mempelai laki-laki, mammuarei ahadiriketta ri lalenna iye wettu mabbarakkae, tiwi barakka, tiwi pammase, naweddingngi pada yundang maneng insyaallah siuleng mangolo yundakki si untuk mattinro tojang. Sining tomatoa malebbiku karimasei Puang Allah Ta'ala. Pertama, sitonget-tongenna pallempurengngi, makkeda masiri-siri ka sitongenna mabbicara riolo, apalagi tudang mariolo engkai gurutta, addampengeng kapu menre katetto riolota, apa iyaro idi engka tellu paling matane. Engka dua paling matane, yang pertama, alena matu silessurekki, manreki yolona matuanna. Magi nengka matane, Pak, maressa tu. Iko mega yanreki yolona matoe, makkeda tu matu Muhammad, Muhammad. Aga? Yanre cedde maluhuki. Yang kedua, tentu mabbicara yolona gurutta. Tadampengi kapu. Kemudian yang kedua, engka katettongekke de namakkeda meloka mabbere paddissengeng, tapi melo mapparingerang, wabil khusus lao ri alena silessurekki iya dua, makkedae yang pertama, iyanaro abbottingengnge merupakangngi seddi sunnana Nabitta yang paling besar, sehingga dikatakan biasani narampe to panritata, sempajang sunna'na tau purae mallebineng, nennia sempajang sunna'na tau de'e pa nassikalebineng, matanre mopi pahalana sempajatta. Jaji narekko melo ibilang matanre mopi tu sempajatta matu, nato mabbicara. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, de suka lao ri alena silessurekki mapparingerang. Yang pertama tadi, silessureng Aziz, ri lalenna tiessoe tenniani kallolo. Idi Uni, makkukkue tona tenniani statusta anakara. Nekia statusta makkukkue suami dan istri. Suami dan istri memiliki hak dan tanggung jawab masing-masing. Idi lakkai yang pertama, upasaki silessureng Aziz, iya narekko sebelum siruntuki alena matuatta onnangnge riaseng, depa napasileppoi indo jarinna na indo jaritta, narekko meloki messu biasanna, meloki mabbenni ri saliweng de namarigaga. Tapi mappammula tu onnangnge, nanre ni nikka silessureng, de'na tu naweddikki kajo-kajo narekko tambenni. Magai engkani uri tu mattajo. Apalagi makkukkue, ri wettu cekke'i, ri natajeng itu. Kemudian selanjutnya, silessureng makkeda iyaro narekko mabiasa seddimi jama-jamatta, mappammula natu iya essoe, parelluni sappa jama-jamang laingnge. Iya narekko mabiasa seddimi, makkukkue naparelluni paggenna dua. Iya narekko biasa dua, parelluni paggenna tellu, magai nasaba engka natu melo tabalacca. Selanjutnya, lele kalo ri alena silessurekki Uni makkunrai. Makkeda silessureng, iyaro onnangnge purana nasiruntu alena Aziz sibawa ambotta, mappammulani tullele tanggung jawabna tomatoae lao ri alena lakketta. Bettuanna ada, baja sangadi narekko meloki messu, dena tu namarigaga de natollettuki tomatoae mello ising. Tapi ledeni ri lakkaiye, magai mello ising ki lakkaiye. Kemudian, meloka mapparingngerangi, iyanaritu lao ri dua secara umum. Makkeda tapakessingi niatta silessureng. Pammularo engkana undangangnge tersebar, parelluni ipakessingi niatta. Aga niatta massikalibineng, aga niatta melakukan pernikahan, itu semata-mata karena ibadah. Magai, nasaba narekko lessei pole okko ibadae, iyanatu mabiasa papole masalah. Narekko engka burane, melo pudani seddi makkunrai nasaba acantikenna mi bawang, iyanatu mabiasa papole masalah. Magai, narekko genne'ni 5 taung usiana pernikahangnge, keru-keruni tu tappana benena, lesse-lesseni bedda'na, deni gaga parfunna, iya narekko acantikeng tasappa, okkoni tu mabiasa papole riasengnge masalah dalam rumah tangga. Selanjutnya, melo mapparingngerangi ri alena silessurekki. Makkeda, mappammula toni tu iya silessureng, napurioki Puang Allah Ta'ala, narimakkuannanaro ada satu hal yang perlu taringngerangi, marellui taggurui, leleki cenga ri tomatoakki yang berhasil. Aga ero assikalebinengnge, paddissengenna assikalebinengnge. Mega silessurekki, mega tomatoakki macca, leleki magguru, nasaba mage memang ilmu seperti itu tidak dibuka umum, tidak dibuka umum. Aga bettuanna? Bahwa iyaro meloe taibbu silessureng, tennia makkeda accule-cule biasa. Neka diharap bisa napparingngerangi weddingngi mancaji pattolla balallo. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, makanya dalam pernikahan musti tu makkeda tidak lepas dari yang namanya masalah. Baja sangadi silessureng makkunrai buraneki, napoleki riasengnge aggelli-gelli, cai, masalah, maka pappasenna to panritata, idi burane aja tappa tasale bola. Aja tosi matu narekko engka masalah, tala manengngi pakeatta, tasale kampongnge, aja. Makkotoparo idi makkunraie, iya narekko baja sangadinna maloppo-loppo suarana lakkaitta, aja tasale bola, aja tosi matteru-teru lesuki bolana ambotta mappisseng, nekia onroki yolo bola. Onroki mammuare bare nasaba sabbaraketta napaturungngi Puang Allah Ta'ala. Riasengnge esso kininnawangeng ri lakkaitta namanyameng pemeng keluargata. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mohon maaf atas segala kekurangan. Mungkin ini yang sempat kami sampaikan. Dena mega nasaba ero meloe disampaikan secara mendalam, de'topa nengka mulai pabbicara. Mari kita tutup dengan bersama-sama berdoa. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan rahmat dan ridhonya kepada botting barue dan yang patona botting maroloe, insya Allah. Amin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma iftah laha, Allahumma iftah lahuma abwaaba rahmatika ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.